Ila mi fuɗɗii ɗee golle, mi heɓii ni duuɓi 23, ila mi fuɗɗii ɗee golle. Donc, ko sabunaade lan bijouterie, ko jaajan Siré naadunoomi e affaire o bijouterie, haa mi continue, ɓay mi tawi vraiment métier on no moƴƴi, mi continue e muuɗum, mi tawa ben amen ko sooriiɓe. Kono ɓay ɓe retraiti, min arti Dalaba ɗo, min yii Conakry, min arti Dalaba ɗo. Première fois an on, ɓe naadi min ko lekkol. Min ko Sili mi janngayno. Woni haa ɓe hooti Buubeere, min continue, min yahi ton. Après, min woni ko Qur'aana, mi janngi Qur'aana on haa mi gayni. Ɓay mi gayni ko Qur'aana, jaajan Siré ƴettimmi, addimmi ko saare ga, mi naadi lan o bijouterie, mi waɗi o bijouterie. Continue tawi vraiment métier on, c'est un bon métier. Sa heɓii ko soutenir fii mum, c'est un bon métier. Mi yalti, mi jinndoyi moƴƴa, mi yahi Bokke, mi yahi Sangareeji, mi waɗi Guinée Bissau, mi waɗi Gambie, mi waɗi Sénégal, mi wari Mauritanie. Après, ɓay yumma am feƴƴini, mi arti, mi jooɗii ko ley sappe hun ɗo, lan débrouilla ɗo. Bijouterie on. Haray ko sabu non mi naatiri affaire o bijouterie. Vraiment, satteendeeji ɗin no ga seeɗa. Ko honɗum waɗi, a yii ko min woni ko atelier hun ɗo, meɗen débrouilla ɗo, ko ley bafaar ɗo. Soutenance alaa. Bon, kono quand même, on tigi no débrouilloo ɗo, alaa wujjude, alaa fenude, jombi, heɓi ɓiɓɓe njeego e nder muuɗum, no débrouilloo ɗo haa jooni. Ko kaalisane on ko Sénégal iwata, min yahay min jonnoray wano Pita Mamou, commerçant ɓe ɓen ɓe soodana min conndi ni, ɓe addora min fabrica, min waɗa ko vitre, min jooɗoo ɗo. Min moƴƴinay wono seenji, min moƴƴinay bagje, min moƴƴinay gourmette, kala piihun ko on tigi faala e nder bijouterie on tigi moƴƴinay. Woɓɓe no ɗo ara ko wonɓe feƴƴude, ara soodana men, woɓɓe ɗo iwra e Europe ara soodana men. Donc wonɓe ɗo ɓen kañum kadi, ɓe aray ɓe soodana men. Kono jokkondiraa jooni wano avant. Ko non on tigi woni débrouillirde ɗo. Fewndo ɗo on ko min tun woni ɗo. Mi ekkitii buy, kono fof yalti. Kono fewndo ni on ko min tun woni ɗo. Ko min tun woni débrouillirde ko nder atelier ɗo. Ɓay jooni ko golle ɗen, koy nano kaŋŋe accaama ɓorneede. Naa mo bee hari golle ɗen no foti haa, kono naa mo bee waata ƴettude ɓiɗɗo mum jonna affaire bijouterie on. Parce que naa mo kala waawi muññaade ko min muññotoo kon. Ko ɗum waɗi si lan ɗo min tun. So feƴƴi e wano amen on ni, alaa e gooto alaa ƴettude ɓiɗɗo mum naada affaire bayloyaagal. Parce que ɓe innay ko bayloyaagal, annday ley nan bayloyaagal. Ko un bon métier. Kono naa mo bee waawi ƴettude ɓiɗɗo mum na naatde affaire bijouterie on. Fayda so feƴƴi e amen ni haray fii affaire bijouterie on ñifay woni. Vraiment tigi tigi on min alaa haalande mawɓe maɓɓe ɓen. Ɓay mawɓe maɓɓe ɓen aray tawa wonde meɗen jooɗi, meɗen ñofi e ley kumba fa on ɗo bimbi e kiikiiɗe. Kamɓe ɓe waawataa encourageade, ɓe annda ko métier, annda le métier on no moƴƴi haa ronki. Donc ɓe waawataa ƴettude ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe inna ɓe jonna e men. Ɓay menen haray golle ɗen giiraani ni fewndo ɗo. Ɗum ko non woniri. Miɗen jokki ɗo, miɗen ñeeñina ɗo, kono fay minen jonni Allaahu lanɗo gooto on. E onon julɓe ɓen. Ko non woniri. On jaaraama fota non.